Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең игътибарга Ярдәм милли ислам хәйрия фондының игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видео журналыбызны тәкъдим итәбез. Февраль аенда Ярдәм милли ислам хәйрия фондының укыту төнәтләндерү үзәгендә күрмешләр һәм начар күрүчеләр өчен ирәк белән күрәбез һәм эштәбез дип аталган проект эшләде. Әлеге курсларга килгән танылган шәхесләр белән сезне дә таныштырабыз. Укыту төнәтләндерү үзәге һәм аның җитәкчесе Мәликә ханым Гыйлметдинованың эшчәнлеге халыкара дәрәҗәдә кызыксыну уятты. Түркия телевидениесе ярдәмдә документаль фильм төшерә башлады. Бу хакта алдагы берничә минутта. Налево. И вот с левой стороны вы нащупали дверь. Она полуторастворчатая, деревянная дверь. Эта дверь ведет на второй этаж. Кыяш нурларын күрүдән мәхрүм калганнар өчен акул таягы тирәк һәм таяныч булган кебек, күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен ярдәмдәге төрнәтләндерү курсларда таяныч, тирәк һәм җылылык, яктылык беркеп торган урын булып хәтергә уйлап кала. Өмете киселгәннәрне кире тормышка кайтару, күңелендә өмет чаткысы уяту, үз-үзен таба алмаучыларга юл күрсәтү өчен оештырыла да инде әлеге курслар. Курсантлар менә бу сурәтләрдәге кебек акрынлап, баскыч-баскыч искә күтәрелә, күңеленә җиңеллек, алга таба яшәргә көч ала. Россия президенты гранты һәм Ярдәм милли ислам хәйрия фондының үз чыганаклары исәбеннән финанслана торган төрнәтләндерү курслары гыйнвар-февраль айларында 3-нче тапкыр җыелды. Бер үк вакытта белем алырга да, медицина һәм психология яктан төрнәтләнү узарга да, рухи яктан ныгырга да мөмкинлек бирә торган курсларга ихтыяҗ шулкадәр зур ки. Бу юлы курсларга Россиянең төрле төбәкләреннән һәм ВДБ илләреннән 45 кеше урынына 60-лап кеше килде. Күрмешләрне һәм начар күрүчеләрне аякка бастыру белән шөгыльләнүче зур күләмле проект юкка гына йөрәк белән күрәбез һәм иштәбез дип аталмый. Тернәтләнүчеләр үзләре биредә җылылык таба. Бу курсларны оештыручылар да йөрәк кушуы белән барысында йөрәк аша уздыра. Тернәтләнү узарга килүчеләрнең күңелен күтәрергә, тормышын җиңеләйтергә тырыша. Башкортстаннан Нурия апа барлык туганнарын диярлек югалтып бетергән. Ярдәмгә туганнары яна килгәндә килә. Кичкенәдән кызылча уру белән чирләп, күзләре зәгыйфләнеп калган. Менә минем шулай кабат-кабат килә әгелә. Монда безне үзеңнең туганнарыңа килгән һәм киләһен нитеп. Шул тикле безне шулай балалар кебек карайлар. Шунда шуңа тырышып-тырышып без укырга нитәбез инде. Ятлайбыз, оқайбыз. Бізді түрлісі үрітелер экскурсияларға, театрларға үрітелер. Біз бік рахметлі, біз бік рахметлі, біз ұшында, ұшында ішті алып арған Мәлика ханымға, Илдар Хазратқа. Бізді қараған ұқтысыларға бік рахметлі мен. Нұрепа бұнан істейтес туғанларыңыз, яңа келген көбік келебізді бейтесіне. Қазір уақытта кішілер бітінде жылылық жетмей, әймет кіші тибары жетмей. Сез шуны, монда ердән дә шуны табасыздыр, әйме? Әйе, шул елалып табам, тымыслып табам. Мен күңелем йомшарды, сөнки менең якыннарым мәрхүм булып беттеләр. Интернатта мен үзем дә бала сакта интернатта укыйм. Менә күзем бала сактан шулай. Казылса сиренем шулай ни булды. Осложнение. Шуңа күрә уже беләм менә шул гарипләр арасында укыным, эшләнем. Ага, выход воздуха такой. Кая гидим? Кая гидим? Мен гарипләр Коръан китабын укырга алфавитты өйрәнеп кайткан идем. Хәзер инде шуннан нығытып, әйбәт итеп оқығым килә китапты, Коръан китабын. Шуның өсен үмітләніп келдім мен. Ярдәмдәге бүтін жылықны жиып, алға таба яшергә кеш жиып қайтып кетән Нурия апа. Шул текле мен дімін әкөл яша саққансы хәдисләрді таңлайым. Шул текле мен. Шул текле рахметлі мен. Хәбір хәзірет. Фәдіңіз хәбірет. Үзлердің яшын. Сыға олардың хилеғанын тыңлап, ешетіп. Күп білмәген әйбірді, хамын біләе, біләе келейінде. Су текле мұнда рахет, елылық шынды.
Был курсларға еңкші тапқыр келген, көзәрі көрмәсі де Екатеринбург шахарында танылған юрис болып үшілі тұрған. Қияш нұрларын көріден мәхрум болғанларға, құқықы қой мәселелеріні қал етуді ердәм етерге болушышы, Тахир Абы Исламовны да ердәм күлізіне тартып тұра. Хәтті қазанда тіпленіп қалып, ердәмге яқынырақ болу тілегі зор Тахир Абының. Здесь я себя чувствую намного лучше, чем дома. Мен мұнда үзімні едеге қарағанда көпке яқшырақ кес еті. Менің мұнда көңілім чистара, начар ойлар қаядыр юққа шыға. Кішілерге болшасы, игілік қыласы келі. Мәшетті шунды яқшы ауыры, шуңа көрі менің мұнда кел тартып тұра. Тахир Абы кел яңалық қайымтылып яшы. Ердемге бірінші келуінді алғарап бір айлен иренсе, бұйыл енді ислам тарихын хам татар тілін яқшырақ иренерге тілей. Тахир Абының татар тіліне мәхаббаты балашағынан келе. Ердемдегі мұхитіні ол бала шағындағы мотор мезгілдер білен шағыштыра. Я вспоминаю детство, когда бабушка живая была. Мен әлі әбейім есен болған уақытны бала шағымны искәт ішірі. Еде пластинкадан татарша жырлар тыңды едік. Әбейім де, әти әнем білен де татарша сөйлеше едік. Шуңа көре Қазанға сағынып келем. Мен амында барыса да шул қадар яқын. Яуа, яуа. Идет дождь, например, тоже идет, но Тірнетләні курсларына келушілерінің көпшілігі ердемге, исламны яқшылақ ирендірге. Аллахға яқына ерға деп келе. Тахир Абының тілектәшілері ердемге келушілер арасында мекіп болып шықты. Шыларының бірсі Башқыртстаннан Раушания Шагарова. Көзлері тұрған сайын ашарлана барса да, юғалып қала тұрғандардан түгіл. 2000-ші йылдар башында Халя Жефеті білен дзюдо бойынша Россия жиылма командасына ойнаған. Шетелдерде оза тұрған чемпионатларда призлы орындар яулаған. Халық ара класслы спорт мастері. Ердемдегі спорт шаралары да аннан башқа ұзмай. Хазір есеттілігі Аллах тағаләге яқынаю. Былай менім қартай-қартайлар, қартатайлар олар оқыған кіші болғандар. Олар тігі ешіріп кіне оқиылары елікі совет вақытында. Олардан қолған шул әзірек нелер білен бойынша мекен бар-бір тарта ие. Аллаға шүкір, Субханалла Аллах тағаля ярдамы білен. Мені намазға да басырға ярдам етті. Хәзір мені жеңілірек, екі яқтан да бұлай рухи күште бар, мұндай күште бар, Субханалла, машалла. Өзіңіз неше хис етесіз қазір? Көңіл тынышлығы бар ма мені көңіліңізде? Көңіл тынышланды. Сілеше тұрғаш Раушания ханымның ислам-мұсылман дүниесі білен 2000-ші йылдар башында оқ таныша башлау ашықланды. 2002-ші жылғыны барғанда ярышқа менің білен қызлар шықты ярышырға, оларның башларында яулық ябынғаны. Мен өлім бетінде неше бұлар яулық ябынып ерелер, анда бетінде тіге ялан аяқ біз ярышабыз. Башта әйбір бұларға тиіштігір, оларына шонан тіге не білен кіріттілер, нетірге олар мұсылман болғаннар екен. Мен ол шақта білмей тұрған едім. Сіз ұлақытта оқ мұсылман дүниесі білен танышқансы болып шығады? Мен шыл вақытта әйе шынан ярышлардан қойтқаштан мен нешіктір ауызлар аштыра башладық. Ерім іптәшім білен бірге ауызлар аштырып, әуелер жия тұрғаны еқ шыл вақыттан оқ. Ну, намазға отырғаным болмады ол вақыттан. Мұна қазір Аллахта ғаля насип етті. Цифровой знак пишется 3, 4, 5, 6. Бұрай жазуына ерінерге тілеуі. Аның изгі зұр мақсат білен бәйлі. Мен шол нелер құраннар құрға деп ойлайым Алла берса Брайль білен. Башта русский Брайльны үйренерге керек, шуннан китаплар бар бетінде Брайль бойынша шуңа да оқырға үйренерге е. Сіздің үмітлер зұрдан дейін? Әйе, Алла берса, Алла берса. Әміне оқырға жеңел ме бұндан шексіз? Оқырға жеңел-жеңел Аллаға шүкір Аллаға тағаля ярдам еті. Тірнетлені ұзғанда мұннан тұш курсантларымыз ашарға пішіргеді. Ашты бөлмесіндегі жиһазларына шілетіргеді ерені. Құл ішілері дәрісінде ясылған матур-матур әйбірлер көрмешілерге дәртісті. Келешекке үміт ұята қам қанатландыра. Сейленлерден шешкелер үргеш бармақлары да нұқталы бұра язуын яқшырақ тиімлей башлай. Прикладное искусствоға ергенде мен шыл хатлы қуандым. Менім сабын ішілегенім йоқ ие, сабын ішілерге үйреттілер. Бейсір білен шығырләндік. Мен үйге қойтқаштан да дауам етем, міне ола берса қызымнан алдырам да керек. Әйбірлерін үйде сабыннар ішлейм, түрлі-түрлі сабыннар ішлерге болай екен. Мен андайны көргенім еуғы емінші. Ишіткенім бар ең, но көргенім еуғы ешік ішлерге ішлеуі де жеңілгіне екен. Бейсір білен ішлерге тоже үйреттілер. Бейсір
бисер белән өйрәнергә кирәк. Безгә ярдәм итә ул менә бисер Брайльны укыганда безнең бармаклары эшләр эшен улучшает. Әйбәтләтә, бармакларның эшләүләрен әйбәтләтә бисер белән шөгыльләнгәндә. Файдасы бик күп күрдегез инде. Әйе, әйе. Файдасы күп. Башладыгызмы Брайльне? Брайль менә шуннан да әйткәндәй булмасын. Нәйшеннән дә җиңелрәк нәйтәмен бисердан соң. Әле укырга өйрәндем микән, әле икенче көнне җиңелрәк укыдым, шынмы түгелме? Башкортстаннан килгән, гомерен балалар укытуга һәм тәрбияләүгә багышланган Самат абый Фасхетдинов 3 ел элек күзен югалткач, тормыш мәгънәсен зак эзләгән. Ә ярдәмгә килү аңа зур мөмкинлекләр ачкан. Волоколамскидан кайткач, мин менә бу реабилитация, шул менә ничек ярдәм буенча, что бунда тоже не якось бар. Шундый реабилитационный центр, шуңа мин бик тә тырышкайным бунда эләгергә. Алла Тәгалә минем ниемне ишетеп, менә бунда җибәрде. Монда мин килдем, менә бик әйбәт монда укучылар, укытучылар бик әйбәт, бөтәсен дә бик әйбәт укыталар. Соң намаз, беренче мәртәбә мин менә монда намазга төштем. Күземне югалткач, менә мин 3 ел уже подряд корбан салам. Менә корбан салганда, менә мин Алла Тәгаләне нитәм инде, менә Алла Тәгаләне, менә шулай миңа шулай нитеп, или менә шул даже менә ярдәм торасында мәчетте бер менә миңа мәчеткә хоть бы теге нит приглашение бирсен дәре итеп, менә шулай итеп ни менә торгач, менә миңа Алла Тәгаләне бирген бит инде шул. Менә килдем, менә үзем дә әзрәк кенә ни мына намаз укырган минем, мына иятем бар инде, конечно, но мин аны белмәй идем. Ә мына монда үлкелеп, мына хәзер ничә суралардан иттем мин уже полностью өйрәнеп бетмәдем, конечно, но әле минем записьларны эшләп, миңа шул мин өйдә уже аны, ну, бер айда, бер айга, анда срок небольшой бит инде, шуңа өйгә кайтып мин тырышып, шуны Ярдәмгә курсларга килүчеләрнең үз теләк максатлары, ниятләре. Һәркем курслардан үзенә кирәк булганны алып китергә тырыша. Брайль обязательно, менә мин Брайльга өйрәндем, менә хәзер алфавит теге ничек беренче мәртәбә килгәндә, теге как слепой котенок собака инде бер нәрсә дә белмәйсең бит. Мин менә Брайль дигәнне аны вообще-то мин ишеткәнем бар, но менә нитергә уже обязательно укып нитергә. Аның минең уйымда юк инде, но монда килеп, мына мин хәзер уже полностью алфавитны беләм. Мына хәзер беләм ничек язарга, но пока мына укырга минең аның ише пока навык юк. Анысына тырышып укырга кирәк, конечно. Билгеле, курсларда тәнәтләнү узышларны көн сайын директ театрларга, Казан шәһәре буйлап экскурсияларга, музейларга, паркларга бару аларның рухи халәтенә дә уңай тәсир итә. Мин бик рәхмәтлемен, что бунда шундый центр бар. Бунда очень меня укшай меня, мына мин Алла Тәгалә бисмилла әйтсе, мин иншалла еще килергә минем ятым бар. Бунда килеп еще әдрәк кенә үдем дә нитеп укымышлы кеше булып нитергә дип мына шуны ниятләрем бар. Самат абый, анасы мәтенең дә төрле лекциялар уза, мәсәлән, медицина буенча, психология буенча, тагыны мәсәлән, ислам тарихы, төрле диннәр тарихлары буенча лекциялар була бит инде. Киң кырлы программа дип әйтик инде. Менә ул программа сезгә ничек ошыймы? Театрларга барасыз бит инде, спорт уеннары була. Барысы да кирәк мо менә? Барысы да кирәк, чөнки менә разносторонне үсүгә особенно бездым кешеләргә менә проблема күзләр менән бар, шулар, конечно, очень мне помогает. Мына үйдә утырганда бит анда бер кайда да бармайсың бит инде. Үйдә генә утырасың, телевизор караешың еще. А монда уже мына хотя бы мына театрга барып, мына бисмилла спектакльләрне карап, вот бөтәсен дә без как-то монда очень нитәбез инде.
шун сэмбитлэ бутэрэ кирэк, кин қырлы тэрнэтэндэу программасы білім беру, психология ха медицина, юрис ярдэмэ курсэттэнэ кузалында тұтауда инді. Көптен түгілгіне суқырайған кішіде, тумыштан қияш нұрларын көрінен мәхрум болғанларда барсыда есеп кілалына. Әйінді конкрет компьютер негізлерін үзәштүрін алсақ, ол тірнәтләні ұзышыларға интернеттан яңалықлар білен танышып барыға. Бұалары білен оралашырға мүмкенлік бере. Қазір екінші қолына алапыз. Екінші қолына да шылай. Мұна екі клавишыны санайбыз да бір, екі. Екінші клавишыдан сұң мұна мұнда тағын түрткі болырға тиеш. Аллаға шүкірі. Мұна бердегі шәкіртілер шуынды қызықсыну білен, хамінді ұмтылу білен компьютері ғайлымына кірештілер. Аллаға шүкірі. Алардың мұна шуынды ашқынып, шушы ғайлымына алам дейуі, өзіме де күш, дәрт істей. Хамінді аларны оқытасы келіп, аларға көбірек мағлымет беріп, аларны шушы компьютері ғайлымына үйретірге өзіме де күш алу, хамінді дәртләну деген нәтижеге келе алам. Қайтасы зұрын дейме бұл құрсадың? Аллаға шүкір, шынке шәкіртләрі біз шының қадар неғыметке ерішелер, алар бетменемдағына иреніп қалдылар да, кеттілерді анытылар түгіл. Алға табада енді компьютер ғайлемін біліп, мені ортақ қайсы шахарда болсаларды аралаша болыз деген сөз. Аларға ердім, итірген мүмкінлік бар деген сөз. Хамінді алар көбірек мәғлүметке ерішіп, мұнда алған ғайлемлерін де жоғалтмейше, түкмейшешмей, башқаларға да компьютер аша болса да еріштіре алу деген нәтижеге келеміз. Жаңа көрі компьютер бек керекті. Курсантларының тағын бір яратқан шығылерінің бірсі, олда болса массаж сеансыларына еру. Оларының файдасын бек көрі. Массаж үші, ну, менім меш позвонку грыжы болған еді. Но мен аны без операция аташыл, но мен ашыдыр. Прямо нелеріне позвоночникларына роли кертедір. Мен оңайырақта болып кетті. Тернәтләндіру программасына кіртілген тағын бір предмет жерлікті жайлашырға ирәну білән бейлі. Бұ курсантлардан зұр ұсталық сұры. Курслар вақытында бұ көнікмелеріні тұлысынша өзләштіру үшін оқыту тернәтләндіру өзәгіянда мақсус маршрут салынған. Көрмәушілер қыр қазылары кібі күнді шында еріге ирәне. Әйінді нашар көрішілер алдағы күнні қойғырды. Эльфира Бұянбухтин шындайлардан. Обязательно керек бірге водительдерге, чтобы нұски дәбіз, шулай білсіндер елар. Хотя бұнда ол бұнар бұялған ол, көрір әтейшілер, вайтылдар. Вайтылдар көрес, орларыны ұстып ет бізге. Мұнда мәшке келге шығырландығыз, енді әйім ол бұл ориентирана ашықтығыз? Айын, бұлай әйбәт, әйбәт мерапрасия бұл әйбәт, әйбәт ашы. Жеңгел мүсі мұнда таяқ білән жереге? Мұнда сіні іптәшігіз жоқ бөтеніз алтын береге? Йоқ, бай, мұның құлайын барарына керегілі мұнда бет, жүріп шықты қазі. Ердемді тірнәтләні ұзышылар үшін гіл нендедір яңалық кіртіліп тұра. Жайын тандым велосипедларына отырып ерселер, қышын жиылған курсларда скандинавы ерешін өзеттілер. Дұрыстыңын әйткенде, ол ұлысында да, кішісінде де зұр қызықсын ұятты. Кенші тап қырмына басам. Ерекше операция жасатқан едім. Мүмкін сол мына занятие пайдасын көрермін. Бәлкім. Былай мында мына рәтәләр башлап жіберем сыннан. Қайткаш алла берсе. Дәвам итәм сол занятиені. Шетелдерде бит инде бик популяр бу, әйме? Шулай да. Европада бик көп аны итәләр. Пайдаланып пайдасын көрәләр. Қағына ермейлердір, әйімі, пайдасы болмаса. Қалайдыр енді. Бізді де қар, Татарстанда да бек көп ерушілер. Бек көп ерушілер. Рәттелер бек көп барсында қазір, бек популярны. Шыланға шанышып. Мұнда юбірәлер ғана. Күтті. Елының елында Ердән фондының пөпейші тілләрі тірнәтләні курсларына келішілеріні қайрия ашына жиып, бөлетлер білән сейіндірі. Бұ елі да әзгі көңілі бәнделер, планета, одежды, обыв кебетлері жетекшілері тірнәтләндіру курсларына келген көрмешілеріні қамнашар көрішілеріні жиып сыйлады, яңа кейімлер алып берді. Олардан Аллах тағаля риза болса еді. Ярда Милли Ислам Хайрия фонды һәм дәвалау укыту тернәтләндерү үзәге тернәтләнү узышылар, планета, одежда, обувь кибетләре җитәкчеләренә ихлас рәхмәт сүзләрен җиткезә. Аларга хәерле гомер, эшләре уң булуын һәм ике дөнья бәхетенә ирешүләрен теләп кала. Рәхмәт ялсын сезгә.
Ядем фонда уқытутын әтләндіру өзәгінің көрмәушілерінің қамнашар көрішілерінің тірләтләндіру тәжірибесі шыл қадар қызықлы кей, өзәк тәжірибесін иренігі тләушілерінің саны гіл артып тұра. Бұй елада Қырғызстаннан бір түркі мүсілманлар келіп, өзлерінде де шынды өзәк ұштырға тілек білдірді. Кыргызстандан келдик, тажрыйба албаш максатында ушундай сонун окуу борборлору бар экенин биз көрүп өтө таң калдык. Биз дагы Кудай буйруса аз убакытка келдик. Эми буйруса биз дагы ушундай сонун борборлорду ачалы деп ниет кылдык. Кудай буйруса алдыда келебиз дагы иншалла. Олай ғына түгіл Ердем фондының құқықтық тәртіптендіру өзегі хаманның жетекшісі Мәлике ханым Ғылмединова ішшенлігі халықара дәрежеде де зор қызықсыну ұятты. Февраль ақырында Татарстанға Түркияның ТРТ Белгесел телеканалынан түсіру тіркемі келді. Профессионал кинематографлар республикада һәм Қазан шәһәрінде көп сериялы документаль фильм түсірә. Халықара проект «Игілікілі ішлер» деп аталған 5 сериялы документаль телепрограмма тұрмышын жәмғиятке қызметке һәм хайрия ішшенлігінә бағышланған түрлі үйлерде яшаушы үш мұсылман турында сөйлей. Фильмнің премьерасы Түркия телевидениесінде биыл Рамазан айында болашақ. Документаль фильмді Татарстанны Ердем Милли Ислам Хайрия фондының оқыту түрнәтләндіру өзәге жетекшісі Мәлика ханым Ғылмединова тәқдим етәшәк. Ай ортасында Ердем мешітінде Татарстан Республикасы түзәту колонияларында еріктен мәхрүм етілгендер белән эшләүче имамнар жиылды. Әлеге шарада 2018 елдағы эшчәнлеккә нәтиҗә ясалып, алга табашны дәвам итүгә кагылышлы мәсьәләләр каралды. Хәзерге вакытта имамнарның төп бурычлары шуннан гыйбарат. Иректән мәхрүм ителгәннәрне радикаль агымнарга кирип китүдән кисәтү, традицион дини карашларын тарату һәм агымдагы мәсьәләне хәл итүдә булышлык күрсәтү. Ядәм мәчетендә Казан шәһәре Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенең 2019 елдагы беренче утырышы узды. Утырышта мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин Казан шәһәре Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенең исламның рухи әхлакый яңарыш эшенә өлеш керткән өчен медале белән бүләкләнде. Имам мөхтәсиб Илдар хәзрәт Баязитов җитәкләгән мөхтәсибәт үз эшенә 12 мәчетне ала. Бу мәчетләрдәге дини эшчәнлек балаларны һәм олыларны ислам диңгезләренә өйрәтү, балалар өчен рухи сәламәтләндерү курслары һәм бәйрәм көннәрендә зур чаралар уздырудан гыйбарәт. Ярдәм мәчетендә җыелган утырышта узган елга нәтиҗәләр ясалып, киләсе елга планнар кырылды. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин имамнарны Ханафи мәзһәбенә ияреп барырга чакырып, диндәге гамәли мәсьәләне хәл итүдә ярдәм күрсәтерлек документлар һәм китаплар турында хәбәр бирде. Тырышып эшләүләр өчен рәхмәт әйтте. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион иман сөзе сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саулашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Әссәләмү галәйкем ва рахматуллахи ва баракату. Әссәләмү галәйкем ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар. Шуннан да Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә үрнәк һәм мисал булып тора. Көннәрдән бер көнне аның янына килә бер кеше. Һәм әйтә: «Аусыйни, я Расулялла. Эй Аллаһ Тәгаләнең илчесе, бер нәсихәт бир». Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җавап йөзеннән әйтә: «Ла тәгдаб. Ачуланма». Һәм шул ук сүзне икенче мәртәбә кабатлы һәм әйтә: «Ла тәгдаб. Ачуланма». Ачу җәмәгать кешегә бер кайчан да файда китермей. Һәм без беләбез, ачу ул иблиснең юлы. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бик күп нигъмәтләр бирде. Һәм без аны шөкер кылып, рәхмәт итеп гомер итәргә тиешле булабыз. Әмма дә ләкин ачу бүгенге көндә чыннан да дөньяны баскан. Аллаһ тәгаләгә ялварып: «Я Раббым, бірчу мәшәкатьләрдән, хауф хатерләрдән ерак ит» дип без һәр вакыт дуа кыла алабыз. «Ва ин шакартум лаазиданнакум» кем дә кем рәхмәт әйтә, Аллаһ Раббыбыз анарга бәрәкәт күбрәк бирә. Ә кемгә бәрәкәт кирәкме? Ә без җәмәгат һәр вакыт канагатьсезлекне күрсәтәбез. Ачуланып, зарланып,
иблиске шулығына керек. Әмә бұл тұрмышта Расулебіз саллаллаху алейхи уәсәлем бізге көрсетті. Эй, иман кетерген бәндәләр, ашуланмағыз. Чөнки ул сезгә дә һәм башка кешеләргә дә файда китермей, зарар гына. Әгәр дә инде адам баласы үз-үзен кулда тотса, ашуланмаса, бу вакытта чыннан да ул дөрес юлында булыр. Һәм барчабызга да бирчү мәшәкатьләрдән, ашулардан, кайгы-хәсрәтләрдән Аллаһ Раббыбыз имин итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.